99. 9957. 57. 076 280. Sorry, sorry. Ga kiu te e. Kimanchahna diu tun, lai mun a iga kimanchah diu themkhat aseidoh masau tin. Chivui limna kichai teng le songphuna, songkhondohna, kin jong pastor pan hun man peh ding ahin. Pathen thu kasim jou teng le PYF hon Pathen vahchoi la hin sa uvin tin, chujou teng le vuilemna hin tin, vuilem jou teng le Pathen henga taona hin tin, chujou teng le pastor pun phat hin la pai in tin, aman ajona chan geiya eihin poh diu tai ti chu, iga phondoh masa u hen lang. Pathen mina kin bol ding ahi jeh uvin, Pathen thu asimdoh u te. Korinth thot khatna bung 15, chang 50 a konin 53 chan gasim u te. Pathen thu ngai u te. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu hai khat sunga mitphet kah louva ibonchauva ichi khel soh kei ding u ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ichi khel ding u ahi. Ijeh inem itile, hiche mun mang thei hin mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Pathen thu iga sim u, Pathen athunei pan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang, PYF ho la, PYF hon la hin sahpeh ta ding leu phante. Tahsa vou kitu ahin, lhagao vou kikaitho ahi. Tahsa vou um ahile, lhagao vou jong um ahi. Tunia, chukom lai muna ivui u hi, ivui u hi, kaitho kit dinga ivui u hilouvin, hiche hi leiset ni leiset na kile dinga ivui u ahin, ama lhagao tahsa a kaithouva um ding ahi ti chu iga het diuvin, iga seidoh u hintin. Genesis bung 3 chang 19 na lam chu ivet na ahile, nang leivui bou nahin, leivui a nakile kit ding ahi ti chu imu uvin, hiche dungjui Pathen thutep dungjuiyin tuni hin Pakai lhacha Upa Doujamang Chongloi hin, Pa le Chapa le Lhagao Theng mina leiset chang dinga, hiche Ngalhing Doungel hi Pa le Chapa le Lhagao Theng mina kavui lem ahitai. Pathen loupina chang tahen. Amen. Pathen henga taona mang ute. Hallelujah, loupi pen ka Pau ka Pathen u. Mihem thimang hela, nangma tonsot gam jong lo thei talou dinga thinan kachung uva vai alo nunga, ka Pakai Jesu Christa nangman thina gal jousoh a thokit Pakai Christa a, Nangin chanvo neipeh uva tonsot hinkemlou neipeh kit uva. Tunia jong Pakai, hiche tahsa mun mang ding leiset, leiset a kile kit ding na thutep banga. Tahsa hi leivo chang dinga kahin vui tauvin. Pakai nangman nahung kilah ni tengle, tunia leivo kavui u hi thou kit talouva, lhagao va nangman nakaithou va tonsot hinkemlouva hung kilangdoh ding ahitah jeh in. Hitobanga kinepna nei mite, tahsan kinepna eikaihoi uva kapa nangma nahi jeh in namin theng loupi thangvah in kipa thu kahin sei in ahije. Amen. Hepa nalungsetna jal a, hiche vuikhuh hi, nangin phattheina boh a, nalungsetna jal a, insung mite hon jong anung teng agavil u jongle. Hichea hi Pakai, chonset thilbol theina ho pang louva, Christa nangma mel amudoh nau thei dingin, nangin vuikhuh hi phatthei boh a, umpi jing dingin nalungsetna khut in kahung lhan in ahi. Tunia kathilbol ho jouse a loupina nangma hung chang in lang. Insung mite, houbung mite a dinga katahsan nau suhkhanga um a kinepna hi apun cheh theinan phatthei neiboh peh un tia, nalungset phattheina ngei a ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tun Pastor Pu khut a phat kapedoh taute. Lungsot louvin, tunia hin hiche inu, Nu Lhunngathing Doungel ama hetjingna dinga insung miten hiche thusut ahin sem hi Pakai mina iga hondoh diu ahin, keiman Pathen thu hin simin kating, jou tenga hile, hiche frame hondohna hin nei kating, taona kanei a jo nong kahung sem pai ding ahitai. Pathen thu theng ngaitau hite. Korinth khatna bung 15 chang 20na le 21na hi. Ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Pathen in athu isimdoh u, athah in ichan chung cheh uva din phatthei eibohpi tauhen. Tuni nikho a, hiche Nu Lhunngathing Doungel ahetjingna dinga insung miten hiche thusut ahin sut ahi. Keima Pakai lhacha hin Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina kahin hondoh ahitai. Loupina Pathen chang tahen, athu kisun nga ngailhau hite. Ngailut hetjingna, kangaitah ka inneipi, Nu Lhunngathing Doungel, kum 1962 a kona kum 2026, kum 64. Nisim 15 lha 7 kum 1962 kumin ana pengin, kum 1982 kumin kana kicheng lhonin, Pathen phattheiboh chapa thum le chanu khat kahing lhonin, kum 44 sung nupa hinkho kaman jing lai lhonin, atahsa chunga natna gihsatah in vai ahin homin, dam ding deinan muntina theichana akijen jing lajin damdoh jou talouvin nisim 28 lha 3, kum 2026 nidan 10 choma chonung donin insung mi le houbung mi angaicheng dalhan, nat kisei kit louna Pakaiyin agonpehna mun jonin ache masatai. Songphu ni tarik 29 lha 3, kum 2026, amun Songpijang, kinbol a Reverend Daniel H. Lhouvum, songphuna Upa Letlun Doungel le a insung mite. Hiche ahet jingna dinga kisem thusut hi insung miten amu teng lhamon lungmonna anei uva, Christa thokitna ageldoh jing theina diuvin Pathen in phatthei boh tahen. Amen. Pathen henga tao u hite. Ngailutna le hepina dimset hung kondoh nau le kahung kile kitna diu jong nangman nahin Pakai, tuni phat ahin jingkah a konin nangma umpina loupi tah kachang uvin Pakai. Hiche thina chungchanga kin bol ding jousea, houbung lam ahin khosung langa deh a, nungah gollhang upa naolhang langin jong Pakai, kapanmun cheh uva kabol ding dol cheh uvin nangman nei umpi uvin. Hiche program ho jong aban bana che a, houin, in muna hihen lang, lhan muna program ho jong jo a um thei tah jeh in hichan geiya eipui uva, nangman hijeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche kingailutna hi Christa jal a kingailutna ahi jeh in, ka khosung ka veng sung uva jong, khat le khat dinga kikhohsah tona le kingailut tona hung pun cheh theina dingin, nangman phatthei neiboh peh diuvin jong, nalungsetna kahin thum kit in ahi. Ka Pa theng ka Pathen, tuni phat in, chulai muna, insung miten ahet jing nadiuva, hiche thusut, song hong e jong hin hondoh in aumin Pakai. Hiche ho thu amu teng uva le alunghel nadiu le, alhahsam nadiu hilouva. Nangma jal a thohkit nageldoh a, hangsan tah, nangma kin bolna, in neipa hen lang, tile adalha insung mite jouse jong, kithalahna dinga anei theina dingin nangman, hiche song a thu kisun ho jouse jong phatthei boh dingin nalungsetna kahin thum uvin ahi. Ka Pa theng ka Pathen, tuni kin thudol a, nangman nei umpi lou hile, hichan gei ka phah lou diu ahi. Ahile mihem kahiuvin, lhinlelna le lhahsamna kiva dim kahiuvin Pakai. Nangma mitmu a thil dihlou kabol uleh, ngaidam thumin, neihenga thupha kahin choi uvin ahi. Lamdin nangma neipui jing uvin lang, nangma loupina kimangcha dingin nangma neikithopi jing diuvin, nangma khut thenga kahung kivopsa uvin ahi. Loupina nanga hijing dingin, ka Pakai deitah Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ading thei chan ga ding utin, vangboh in keiman jona hin semin kate. Tuin chonset thina em lai tah a thisan le longa em lhadoh uva, van kho le mi a eisem uva i Pakai Jesu Christa mi lungsetna, tonsot in kimlou in eithei nadiuva, achapa chang khat seh jong i le la eipeh uva i Pau Pathen ngailutna, chule Lhagao Theng kithopina le kaihoina deium tah chu, tunia Pultho insung mi le ahung kikhom jouse chungin aphattheina tu le kumkhon, vuh le suhpungin um jing tahen. Amen. Ichan chu te. Nom ne te. Pa chun alai ha lai lou hai. Khai la lou ta bang. Langa o mi ang se. Mi ang se o mo he. Jam tai lou e.